Name isch Martha Bosshardt. Mir wohne zit 24 Johr do in Grabs, sind vorher 13 Johr in Kanada gsi. Mir han drü erwachsni Chind, vier Enkel und scho ein Urenkel. Es isch en Platz, wo ich s erschte Mol mit minen Enkel gsi bin, wenn s uf Bsuech cho sind, und jetzt mit mim Urenkel. Und es isch einfacht entspannend mit dem Seeli, mit der Umgebig, mit de Berge, wo quasi, ja, ich kann sagen, en Kraftort isch. SRF tue ich immer anklicke, jeden Tag eigentlich. Schon nur wegen dem Wetter auch noch. Also im Grossen und Ganzen bin ich schon ein Konsensmensch, wo schaut, dass man keinen Streit hat, dass man schaut, zum miteinander reden, dass man mit die andere Meinungen mal loset. Aber es heisst nicht, dass man dann nicht auch einmal dürfte streiten. Und ich finde, das tut einfach die Demokratie fördern, dass da jeder darf seine Meinung sagen und darauf eingehen, was er fühlt und das Gefühl hat, sollte so gemacht werden. Ja.